Nih, nih. Lah, ini mah kurang. Pak Camat, kurang ini. Kali mau nambahin nih. Woi, Le. Pak Camat jadi ngasih kali ya? Iya. Camatnya mana ya? Halo Pak, bakal ongkos pulang. Nonton. Hei. Assalamualaikum penonton. Buset, penonton rame yang jawab 10 biji. Ih, alah. Penonton. Wih, semangat gak sih ini ya? Penonton. Karang Taruna Bekasi mana?